Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo karunia dan rahmat Allah, dan barsalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini kito sambuang kaji. Kito lah mangaji tentang bulan Asyura atau bulan Muharram. Wakatu Rasulullah ka berpulang ka rahmatullah, malaikat mauik Jibril lah tibo. Diimbau dek Nabi Fatimah, "Ya Fatimah." "Iyo, Buya." "Kumarilah, Nak. Buya mau berangkat. Salantak dagang ka pulang, sangguik tabuni maliang, apo yang kau harapkan terakhir, wahai Fatimah?" "Aku ndak berharap apo-apo doh, ya Rasul, ya Buya, wahai ayahku. Tapi nanti di akhirat itu ado payuang panji Rasulullah, ado payuang panji Khadijah, ado payuang panji Siti Aisyah. Ambo mohon, ya Buya, doakan kapado Allah supayo ado nanti payuang panji Siti Pati." Kecek Rasulullah, "Wahai Jibril, tadanga dek kau itu kahandak anakku, permintaan Fatimah?" "Iya, ya Rasulullah." "Kalau itu permintaannyo, pucuak dicinto ulam tibo," kato Jibril, "barang siapo mamuliakan bulan Muharram, atau mampuasokan diri akan bulan Muharram, akan berlindung nanti di payuang panji Siti Fati." Itu dasar urang tuo-tuo dulu mandoa di bulan Asyura ko, atau mandoa 10 Muharram. Allahumma ya qabila taubata Adam alaihissalam yauma Asyura. Amin. Yo surah doa-doa lain. Jadi ado duo amal awak ka dibuek. Partamo, puaso di ari nan ka-9, 10, 11. Nan kaduo, mandoa di hari nan ka-10, mandoa yauma Asyura atau laki 10. Kini bisa-bisa ko. Kini, bisuak, lusa, ari Akaik, Sinayan, Salasa, Kamih. Apa di 10 itu mah? Kamih awak mandoa Asyura di rumah Pariaman. Pai awak sarolah. Kamih awak doa Asyura, Jamaik awak istirahat, Sabtu awak barangkek ka Lunang. Oh, lah sabalun awak pai lah, ni. Ba teh? Lah, sabalun awak pai mandoa. Iyo, iyo. Lah sudah. Kamih bisuak doa Asyura di rumah. Bisuak ndak bisuak doh. Bisuak ndak masuak Kamih ko lai. Kamih ciek lai tu, ya. Di untuak itu badoa Asyura. Iko dituding dek urang bid'ah, sagalo macam disabuik urang. Ndak ado Nabi mambuek, sagalo macam. Payuang Fatimah, namun mabiak-biak pitih je. Iyolah ngecek apo-apo. Jadi, puaso di ari nan ka-9 tadi, Cek. Sahari bulan ari Akaik. Akaik, Akaik salapan. Pas ari Sinayan 9. Sinayan awak barangkek. Nah. Awak barangkek Sabtu. Ari Akaik tambah Akaik salapan. Sinayan 9. Berarti ari nan ka-9 ari Sinayan. Sinayan bisuak. Ti Sinayan bisuak tibo itu nah. Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih. Ari Kamih itu mandoa di rumah awak teh. Kok ado nasi angkuik, tapi nan paralu nan angkuik teh payuang tu lah, tapi sudah mana pandai buek payuang tu doh. Kalau nasi ado rumahnyo tu. Tapi yang nasi jo angkuik lah, nasi lah satungkuik. Ayo apam payuang Fatimah namo, urang tuo-tuo lamo lah pandai, kok pandai. Pandai mambuek tu. Ya. Di ma? Cok na awak doa deh. Cok na doa ko, doa. Rumahnyo doa samo. Ko doa lo, doa, doa aja karajo awak ko, istilah ko. Iyo, repot lo awak deh. Awak makan aja. Berani duo masak deh. Allah lihat ibu-ibu, dunsanak ambo jamaah yang berhormati. Jadi doa Yauma Asyura itu sunnah. Berpuasa sunnah. Nabi Muhammad pindah, mangko banamo tahun baru Hijriah, mangko banamo tahun hijrah namonyo lah, Nabi tu pindah ka Madinah, dari Makkah tu pindah Nabi ka Madinah, tibo di Madinah tu pas 10 Muharram. Badapek dek Nabi wakatu tu urang Madinah ko sadang puaso sadolah. Urang Madinah ko non Islam kan lai? Tapi puaso. Jo jawi-jawi digantuang aja. Itu lo kalabiahan, eh. Kalah lah Tek Renceh, eh. Tek Renceh lah, nano, ya, biaso puaso dah. Puaso, sunat, sunat, puaso. Nah, ndak, dek urang Madinah tadi ko, ya. Nyo kapia bagus, Tek. Awak lah Islam, iyolah kan. Puaso, ya. Nyo kapia, ya. Mah puaso deh. Ah, tu ditanyo Nabi, "Hei, urang Madinah, kenapa engkau puasa? Apa yang membuat engkau puasa?" Kato urang Madinah, "Ya Muhammad, tahukah engkau bahwa hari ini Firaun laknatullah dikaramkan oleh Allah?" Firaun karam hari 10 Muharram ko. Iyo, iyo. Nabi Musa mambalah lauik tu. Balah Musa, par, balah lauik tu 12 jalan. Nyo pangikuik, jamaah 12 kaum. Ambo ikuik ka jalan sadolah. Nabi Musa tibo di pulau, di kampuang ciek lai. Ah, urang kapia ko manuruik lo. Ah, jalan tu manjadi aia baliak. Ah, karam jo Firaun-Firaun. Ah, tajadi 10 Muharram. Sudah tu, alai ko, Nabi Ayub bara sajarah tantu lah sakik, lah nan ka sakik, urang umah ampek mintak carai, cegak panyakik tu pas lo 10 Muharram lo detek tu. Jadi, kecek urang Madinah, kami ingat itu dengan beribadah dan berpuasa. Kato Rasulullah, "Bukan kalian nan patuik, kami nan patuik bapuaso." Kato Nabi Muhammad, bakalualah hadis Nabi, "Tidak ado puaso yang lebih afdal di ateh puaso Ramadan selain puaso bulan Muharram." Kan banyak puaso, puaso Rajab, puaso Sa'ban, puaso Anam, kan banyak tu, Tek. Tapi ndak ado doh nan labiah tinggi nilainyo daripado puaso Asyura. Awak baniaik lah puaso tu, mah. Sinayan ni Salasa, iyo baa awak puaso. Kami doa leh. Sinayan 9, Salasa 10. Gabaa 11. Nyo 3 hari tu, Tek, ado lu kalau tu dulu buek 10-an ado buek. Mulai sahari Muharram tu, puaso kan 10 hari dek pintu tu. Ha. Dulu tu, nak cuba, ayo. Dok, puaso tu nangko puaso 1 Muharram, puaso tahun baru Hijriah. Ha, tu awak ambiak nan dikato Rasulullah je. Ado dikecek Rasulullah, 9, 10, 11. Ah, itu jo buek teh. Mulai hari Sinayan, hari Salasa, hari Gabaa. Hari Kamih awak doa rumah, eh. Hari Jamaik awak barangah dulu. Hari Sabtu awak naiak oto lai, ha. Buliah ambiak tu 10 ajo. Nan Asyura ajo ambiak. Tapi nan Muharram ko puaso sunat, di bawah Ramadan ko nilai ko jo agak tinggi. Nyo kan ado bokecekan. Awak mangaji ko, tandoe mangaji ko jo manonton beda. Kalau manonton kan sakadar ngecek ancak lah, suah itu tu nonton. Ko urang ko manonton ko. Bara banyak yang manonton secara langsung ni. Ko manonton ko. Kalau urang mangaji ndak dikarajoan, itu beda. Oh, lah payah-payah lah mangaji, lah baziarah, lah babiaik, lah bakurah, sagalo macam. Tu ndak ado je wak kajoan cek Allah ado. Tu berarti kan mabazia je wak mabian-bian tanago awak itu. Ah, tu ngko terjadinyo. Yang hebat bana, baa mako Fatimah manyangkuikan ka Muharram ko tu ngko? Karena dalam suatu sejarah besar, bahwa anak Siti Fatimah itu tabunuah Hasan dan Husain. Hasan dan Husain tu satu-satunyo, kalau dikecekan, ranji nan Nabi ka bawah, eh. Keturunan Nabi. Sabab Nabi ndak ado baanak laki-laki yang iduik. Anak e lai ado laki-laki, Ibrahim namo e. Tapi ndak ado sampai gadang. Iyo, iyo. Kalau awak kan ado anak laki-laki, awak anak laki-laki awak tu nan malanjuikan keturunan awak tu mah. Jadi kalau ambo anak laki-laki, ambo duo-duo tu teh, ah. Kalau ndak ado anak laki-laki tu, ngku ba, ndak ado ka manawai keturunan ambo dak. Si anaknyo, anak awak tu, anak laki-laki tu, kok baranak lo, eh, tu dari awak tu, samo darah ajo awak tu. Ah, Nabi Muhammad ndak ado anak laki-laki dah. Cuma cucu e laki-laki. Cucu itu juo dari darah inyo. Kenapa? Sabab minantu e Saidina Ali. Saidina Ali ko anak dek Abu Talib. Abu Talib ko bado baradiak jo ayah Nabi. Ayah Nabi Abdullah. Ayah Ali Abu Talib. Abu Talib jo Abdullah ko baduo baradiak saayah sainduak. Baa namo Nabi jo Saidina Ali tu? Ambo do awak, ayah awak do dia sainduak jo. Ah, ajo timbua ambo tu anak ajo. Sah tu sah. Buliah lo jadi wali. Kito baduo baradiak sanak bapak ajo. Ayah ajo jo ayah ambo sainduak. Pas bana tu. Cik lo danga lo. Ayah ajo Jun jo ayah, ko contoh ayah ajo capek, ayah ajo Jun jo ayah ambo sainduak. Ambo adiak e ko, adiak sanak bapak kontan ko. Anak gadih tu buliah ambo jadi wali. Ndak ado dah nak tuanku lai mah, apak eh, do mah apak eh, wah. Buliah ambo jadi wali bilo anak ajo tu nikah, dan buliah lo ambo nikah jo inyo. Ah, tu namonyo kaji wali duo tarafi. Buliah cuki duo lokang namonyo, Pak Jo. Iyo, iyo, iyo. Buliah ka mai, buliah jadi wali. Kalau jadi wali, jadi ayah awak namonyo, Pak. Jadi apak awak. Buliah jadi bini. Buliah lo jadi bini awak. Ah, jadi wali duo tarafi dalam hukum fikah. Ah, tu mangko batal uduak die. Ah, sumbayang tu, Pak. Nyo batal uduak tu hukumnyo urang nan sah nikah jo awak. Iyo, iyo. Sanak ibu, batal uduak. Iyo. Sanak bapak, batal uduak. Sia nan indak batal uduak tu, Ngku? Nan indak batal uduak tu tali darah, anak awak, kakak awak, induak awak, ayah awak, adiak amak awak. Adiak amak awak ndak batal uduak tu dah. Adiak amak awak padusi, apo awak namo itu? Iyo. Ende, induak awak namo itu mah. Sudah amak awak lahia, inyo, etek awak tu lahia lah. Ah, tu ndak sah nikah, ndak buliah awak nikah jo inyo tu lah. Tapi di Minangkabau lah pakai tak baru itu. Manga etek engko sapasuko je gali awak deh. Iyo. Mangecek awak suko-suko, koto-koto, oh, adiak ambo kalian. Ah, lah, awak ado niat itu. Iyo, iyo. Adiak awak. Iyo, iyo. Awak di bateh adaik. Ah, tu adaik Minangkabau ko sabagai kuaik. Ni kenapa, apo yang kuaik di Minangkabau? Raso. Baru tahu je awak suku e, koto, oh, kamanakan ambo mah. Oh, mamak ambo jo, jo. Oh, baru sanak awak mah. Iyo. Ah, itu urang Minang ko. Raso ko nampak. Jadi, Sayyidina Ali ko anak e duo jo Fatimah nan terkenal, yaitu Hasan dan Husain ko waktu ketek-ketek, sadang si Faiz tu umua 5 tahun, 6 tahun, bakaja-kaja di laman. Bakaja-kaja di laman, Nabi sadang manati, Nabi mancaliak. Ah, dicaliakan dek Tuhan ka Nabi parasaan baliau. Nan Hasan mati kanai racun. Nampak Nabi tu. Makan racun mati. Dan Husain mati kanai pancuang. Nampak dek mato Nabi jo. Cukuik nampak bana wah. Tu manangih maleleh mato Nabi ko, aia mato e. Di sampiang Nabi ko ado sahabat anak bujang surang, banamo Muawiyah. Sia namo e? Muawiyah. Muawiyah. Tu tanyo bak, "Kaifa ya Rasulullah? Kenapo Rasulullah? Kenapo manangis ya Rasulullah?" Cucu ambo ko, wahai Muawiyah. Kenapa? Cucu ambo ko sorang mati kanai pancuang. Dicaliakan Tuhan ka ambo dipancuang urang di padang Karbala nanti. Nan sorang ko si Hasan diracun urang nanti. Ah, Muawiyah ko sahabat Nabi mah, urang pagak. Iyo, iyo, iyo. Unuih pedang si je. Tunjuakan ka ambo junjuangan, sia nan ka mamancuang anak junjuangan. Kini ko juo den pancuang paja tu. Kini den pancuang. Yang pada inyo. Tunggu lu, wahai Muawiyah, sabarlah engkau. Ndak ado sabar-sabar junjuangan. Iko lai-lainyo ko cucu junjuangan pado cucu junjuangan dipancuang, cak kini inyo den bunuah. Kalau lahia, ayah den bunuah. Saba Muawiyah, ndak talok dek engkau doh Muawiyah. Ancik lo. Inyo dulu lo pado awak. Kau nak bacarito, nak lah etek siko. Inyo lah pernah tarangan situ ko deh. Penasaran deh. Inyo lah takami-kami tu, ditahu je ko yo. Ah, olah maliek induak dunsanak ambo di mano sajo barado. Ah, tu iyolah. Nabi Muhammad namo nyabuik nyolong e ko doh. Ndak sabar engkau doh, wahai Muawiyah. Aku sabar, ya Rasulullah. Wahai Muawiyah, nan ka mambunuah cucu ambo ko kaduo nanti Muawiyah, adalah anak engkau, Muawiyah. Nyo bujang baru, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, baca dah, balik. Duduak lah, awak. Ah, tu ni kan bunuh diri, bunuh diri badoso lo. Badoso lo, kan. Tu kan dibunuh diri ni tu, ah. Nyo kan kalau lu lahia paja tu ni junjuangan, ayah ado pancuang ni ko. Ketek Muawiyah. Akhirnyo kiro nak mambunuah anak, nanti anak engkau Muawiyah. Alah, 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 pek kaba Muawiyah masuak anak e ka mambunuah Hasan dan Husain. Ah, Muawiyah ko cadiak lah. Nyo ndak babini-bini je. Ah, itu jadi. Dia den magando je, je kan. Ndak bini-bini lah. Manga ndak lamo sudah tu lah maningga lo Rasulullah. Lah tambah jo gagah, jadilah nyo gubernur di negeri Syam. Nyo manjadi gubernur, ah, ndak dapek kaba lai. Sagalo urang manyuruah bini, sagan kami gubernur. Gubernur tu samo jo rajo siko ko. Gubernur Sumatera Barat. Hanyo rajo negeri Syam. Jadi rajo, wai, junjuangan. Sagan malah kami, masa gubernur kami ndak babini sagagah ko. Piliah nan ma nan katuju ko. Nan ma nan katuju dek kau, wahai Muawiyah, silakan. Ndak, ndak, ndak bini doh. Sagan kami junjuangan. Akhirnyo, carito, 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 bawa disasak-kasak je dek masyarakat. Ah, kasudahan, kecek Muawiyah. Tolong piliah cari urang lah. Buek sayembara, urang umua 70 tahun ka ateh kumpuan. Tujuannyo kan rancak, tujuannyo kan supayo nyo jan bara. Tu tujuannyo teh. Ayo dikumpul urang tuo-tuo, sarolah di Ulu Balang. Ado urang tuo gigi lah bino nombuak. Iyo, urang makan sariang gigi, kan macam cipuik kan lidah. Iyo, iyo. Iyo. Ah, habis, habis. Ah, lah banyak urang tu. Ah, ado surang nan paliang tuo, nan paliang udai, nan paliang gedek. Ha, itu. Ah, anduang manang anduang, cek Muawiyah. Anduang tidak ado kini. Lagu banyak, aja kan. Ah, iyolah anduang tadi. Sabananyo urang ni induak ko bagalah ka buruak, kalau ado lagak tu ancak. Alah, bagoyang lo, anggai, bagai gencu. Pali-pali gencu ka katiak, ka iduang. Ah, itu kasudahannyo ndak lamo doh, yo. Lah nikah Muawiyah jo urang tuo, agiah namo Hindun urang tuo ko. Ndak lamo doh, 2 bulan nyo sudah nikah Hindun ko jo Muawiyah. Kama tu junjuangan, kecek urang gaek. Ah, nan ka lapau. Eh, jan lupo balian awak beko, anu. Oh, pau mangga, pau palam mudo. Dek urang tuo palam mudo, ah, tangah malam. Aso kalamak dek awak. Iyo, urang tuo tu. Ah, dek iyolah, dek urang sayang ka bini, iyolah, dek cari dapek, badolo rajo macam pauah tu, balamo nah, dek itu dah. Suruah cari lo balang dapek pauah. Ah, lamo-lamo dah tu. Junjuangan agak barek, pauik awak. Kadang-kadang buek manganduang. Aduh, manganduang. Umua lah 85. Anu, eh. Kanai anu apo dek Mamak? Dia pakai anu-anu. Ado pakai anu-anu, eh, doh. Tu nyo. Ah, mangan. Umua lah tuo. Ah, ndak lamo dah tu lahia anak. Lahia anak laki-laki. Anak laki-laki ni dinamokan dengan Yazid. Sia namo anak, eh? Yazid. Waktu tu dulu tapi tentara Yazid deh mah. Ah, tentara Yazid kapia je kan. Nyo sana dah kapia Yazid tu dah. Anak Muawiyah tu, cak tu. Nyo samo urang tu parang nanti antara Muawiyah ko jo tentara Ali, Husain, Husain ko masuak sarugo kaduo-duonyo. Cucu Rasulullah jo tentara ko nanti nyo kaduo salo membela kebenarannyo kaduonyo. Husain nak mempertahankan kerajaan ayah eh. Iya, iya. Ayah eh, yaitunyo Ali jadi khalifah, dibunuah dek Muawiyah, tantara Muawiyah. Lamo lambek akhirnyo tantara Ali dibunuah lo Muawiyah. Ah, tu mangko akhirnyo terjadilah perperangan beruntun anak ka anak sampai kepada Hasan dan Husain berhadapan dengan tentara Yazid, anak dek Muawiyah tadi, namo bini tuo tadi. Ah, inilah terjadinya 10 Muharram malang dapek tulak, mujur dapek digayia. Akhirnya Husain terpancung di padang Karbala, Hasan ditipu dalam perundingan, diracun langsung, innalillahi wa inna ilaihi. Bilo jadi engko? 10 Muharram. Ah, tu mangko di 10 Muharram, urang Syiah dahulu di Pariaman, dari India, di segala macam, mambuek tabuik doa, "Oh ya, Husain." Tu dulu kan? Iya, iya. Ah, tu doa ya Husain, eh. Ah, tu syirik hukumnyo. Ya, tabuik, tabuik. Ya, tantak kini ko baa ko ndak syirik tabuik ko? Tabuik ndak ado hubungan jo agama. Tabuik tu lah jadi tradisional. Tradisi, ya. Kebudayaan ko bahaso awak kebiasaan mah. Lah itu bid'ah. Yo. Banyak beli-beli ngecen bid'ah. Ah, padahal nan duo cari tabuik tu mah. Nah, di awak, awak dan jan mamuhukum. Sebab itulah jadi tradisional. Tradisi ko apo ko? Tradisi ko bahaso awak kebiasaan. Atau kesenian. Budaya ko lah dibuek biaso. Ndak ado hubungan jo agamo sagalo macam gitu doh. Dulu iyo, pencetus utama eh, pembuat utama eh, iyo urang Syiah dari India, dari sagalo macam. Pertamo iyo Syiah, iyo syirik pertamo, parang urang dulu pertamo mah, bagado-gado tabuik sabarang tu, jangan bagado-gado buliah batimbang lah. Kalau kini ko lah diamankan sagalo macam, omset lontok urang Kota Pariaman. Bilo urang tabuik tangko, pas awak di lodang tu tabuik. Dapek baleh. Sabananyo nak dapek baleh nak, kalau akek bisuak nak, sabananyo. Oke, bisa ado 10 ko. Atau ado 10 sabuah ni. Iyo, nyo di ateh 10 dek deh. Iyo. Ah, iyo tanggal 14, tabuik. Aku aja pakai 10, tapi pakai 10 itu mah. Ndak kaik ya, kalau dulu kan yo dak dibuek, tapek 10 ah. Kalau kini ndak lai. Pokok yo kaik, dia lah di ateh 10 ah. Ah, jadi untuk itu Siti Fatimah, barang siapo, kato Rasulullah dalam hadisnyo, banyak riwayat mengatakan, yang memuliakan Asyura atau 10 Muharram, insya Allah nanti akan berlindung di bawah payung panji Rasulullah dan payung panji Siti Fatimah. Tu mako Fatihah, doa Asyura tu, ila nawaitul khaira ila hadratin Nabil Karim Mustafa wal Habibi wal Mujtaba wa Fatimah Tizohra wal Khadijatul Kubra wal Aisyatur radhiyallahu anha sayyidilahil Al-Fatihah. Ah, di awak, a nan bisa dek awak korban ko, maksud itu ko, nan bisa dek awak puaso. Alai badoa saurang-urang maleh lah tu. Nawaitu sauma gadin sunatan lillahi. Sengaja aku puaso. Kalau sampai bulan mana boleh? Nawaitu sauma gadin fi syahril Muharram boleh juo. Pina nan cai nawaitu sauma gadin sunatan lillahi. Sengaja aku puaso besok pagi, sunaik karena kok di hari sambilan etek di dapur. Ndak bisa, kalau payah, nah, ndak. Ni Tuhan tahu tu, nyo lewat, ni lewat puaso karano Allah bisuak, sunaik. Ah. Nah, bilo beko, buliah di hari nan sambilan, buliah dengan 10, buliah sambilan. Nah, nan cai buek tigo. Sambilan bilo tu, akaik-akaik salapan. Kalau urang nasional, sahari 1 sabulan deh. Tahun baru Hijriah nasional. Satu, awak akaik salapan, Sinayan, pas bana Sinayan. Dapek duo tu. Puaso sunaik Sinayan dapek dek awak. Puaso Tasu'a dapek lo dek awak. Dan Salasa, sabulan, 10 ah, Gabaa, 11. Pas hari Kamih kito mandoa Yauma Asyura. Jadi doa bersamo je awak. Di rumah sorang-sorang bisa tu, bisa ndak Gabaa gitu. Cuma repot awak ni. Jadi awak lah berjamaah, awak angkuik nasi satungkuih, awak berdoa samo-samo. Dia maco doa, tenang lah. Contoh, kau pandai maco doa. Nah, hari satu kito orang itu, teh, kabar galek je mana, teh? Banyak no doa ko. Doa panji, panji. Berdoa samo rumah. Kan seluruh jamaah kan mungkin tu, lamo sabuik-sabuikan. Nah, jadi kalau ya kayak Awak hari Akaik bisuak mangaji dulu rumah Mak Ipin. Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih rumah. Saminggu lai rumah. Bisuak Kamih wah. Awak ngaji rumah Mak Ipin tu. Rumah Mak Ipin ko rancak awak jadwal ado di Bukittinggi. Kalau lai siang hari Bukittinggi tu ya Akaik. Aman. Kalau ndak hari Sinayan awak ni. Apo? Oh, kau dah tibo dah je. Lah, taruih, kito taruih kaji awak itu tentang apa? Tentang Muharram, tentang amaliah. Ko pasan Buya mah, satiok ka mangaji, ko ngaji tarekat, satiok partamo itu syariat kamen lo. Syariat itu madok kibilai kaji Buya, sasuai jo zaman kini. Apo bulan Muharram? Masalah Muharram carito. Sudah Muharram ko lai, masalah, sudah bulan Muharram ko sapa? Masalah ziarah carito. Sudah sapa apo lai? Bulan Mauluik, masalah Mauluik lo awak carito. Jadi kini ko pas lo awak ka doa Asyura. Setelah kito tahu dengan kajian tadi, iko hasilnyo kito mangaji teh ado nan ka dibuek. Tu kalabiahan awak ngaji ko. Ko bulan Muharram ado ka dibuek, ado ko kaji e. Poso awak, asa buek awak poso, yaitunyo membesarkan, memperingati peristiwa Asyura. Yang hebatnyo di bulan Muharram ko lo Allah jadikan Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Allah jadikan malaikat, Allah jadikan Ustaz Ugur nako, ya Khaliqa Jibril wa Mikail, ya Khaliqal Arsy wal Kursi wal Luhi wal Kalami wal Jannati wan Nari, alai Yauma Asyura. 10 Muharram dijadikan langik, bumi, arai, kursi, sarugo jo narako. 10 Muharram dijadikan oleh Allah Taala. Lah, setelah kito salasai syariat, baru satiok sudah kito mangaji, tetap kito isi dengan ma'rifatul. Makrifat artinyo pangana, la ilaha illa anta maksudi wa ridhoka matlubi. Ndak ado, wahai ya Allah, yang kami cari, dan ndak ado nan kami mukasuik, kecuali hanyo Allah Subhanahu. Nan dicari Tuhan bana. Sarugo baa tu ko? Sarugo tu kalau lah basuo dek awak Tuhan, kalau lah reda Allah ka awak sarugo di tangan. Iko lah lenong dek sarugo je salamo e. Lenong dek pahalo, lenong dek sagalo macam, upah, sarugo, sarugo. Akhirnyo, nan punyo sarugo bana ndak basabuik. Ha, ko kito mangaji dah jo nak. Nyo nan mampunyo sarugo tu nan ka mamasuak urang sarugo. Kiro urang nan punyo sarugo tu Allah. Allah tu ndak tantu dek. Siapa Allah? Allah tu ndak barupo, ndak baroman, ndak batampaik. Ah, baa lo cari ko. Kalau barupo dek Ajo ndak bisa cari ko. Di rumah tu, ni ma Ajo ni, oh, Ajo tangkonyo karajo. Beko pulang sanjo tu. Ah, tunggu sajo. Sabab kalau nyo barupo, ado tampaik rumah bini e. Tapi kalau Allah ado tampaik. Oh, lain ko urang Wahabi mangecek Tuhan tingga di ateh langik, ndak tampaik Tuhan tu doh. Kebesaran Allah. Kalau Tuhan batampaik di ateh langik, runtuah langik tu, ndak tamuai dek Tuhan tu. Tuhan tu maliputi sagalo gadang, panuah langik, panuah bumi, panuah sarolah. Itu dikecek Tuhan tingga di ateh langik. Tu ndak masuak di kapalo tu. Sedangkan sabalun langik tu ado, sabalun Tuhan lah ado tu, di ma duduak ai laki tu. Kan sakik utak awak sudah tu. Dia urang gilo lah tu, dikecek ni Tuhan di ateh langik. Kalau ado urang mangecek Tuhan di ateh langik, pelokanlah kapalo tu. Kalau di ateh langik, Tuhan tu bapikia awak, sabalun langik tu dibuek Tuhan, di ma manenggek Tuhan tu? Iyo, di ma Tuhan tagak e? Kalau di ateh bumi, bumi lun dibuek tu, eh. Bumi lun ado, langik lun ado, araih lun ado, araih kursi lun, nyo kan alam ko dibuek Tuhan kudian je ko. Ah, di ma tagak e? Ah, kok yo batampaik e. Ah, jadi, batua kaji urang tuo dulu, kaji guru kito. Laisa kamitslihi syai'un. Ndak ado yang sarupo jo Allah, cek Allah tu ko. Ndak ado sarupo jo Allah doh, ndak. Kalau ndak sarupo jo Allah, murah pandangan Allah. Kalau sarupo, barupo payah mancari. Kini urang mancari dajun. Ah, jak siko lah ado basuo dajun ni ko. Sabunyo rupo itu dah, alah tibo ko suonyo. Payah urang cari, eh. Pai awak ka Padang, nyo di ma dajun di Padang. Payah urang cari, eh, nama dajun. Namo suo dah, sabunyo sorang bantuaknyo. Ah, Allah nyo ndak barupo doh ko. Ah, baa caro mangana Allah ko? Caro mangana Allah, dek nyo ndak barupo, dek nyo ndak batampaik, caro mangana Allah, ilangan sagalo nan ado. Ha, tu khusus kito dalam biat, kalau kito dalam Baqarah tu, ha.